Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спортӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы. Уӕдӕй нырмӕ йӕ арӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕх сты, фӕзынд дзы ног дисциплинӕтӕ. Аразынц ӕппӕтадӕмон ерыстӕ. Афтӕмӕй азӕй-азмӕ ацы спорт цымыдисагдӕр кӕны. Ацы азыл сыххӕст 85 азы. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ сарӕзтой сӕрмагонд равдыстытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Тагъдад, физикон хъару ӕмӕ ӕдзынӕг ӕргомыздӕхт. Ахсджиаг у практикон ӕгъдауӕй алцыдӕр раст скӕнын. Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спорты ӕнӕмӕнг уӕвын хъӕуы сӕрӕн ӕмӕ хӕрзарӕхст. Уӕдӕ дистанцийы кӕрон та ӕвӕстиатӕй зынг ахуыссын кӕнын. Александр Кихиди зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спорты ис ныр 10 азы дӕргъы. Ӕппынӕдзух архайы ерысты, алы хуызы равдыстыты ӕргом кӕны йӕ арӕхстдзинӕдтӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы хатт дӕр цӕлхдурты сӕрты хизгӕ фидардӕр кӕны канд йӕ буар нӕ, фӕлӕ ма йӕ удыхъӕд дӕр. Где-то перебежать домик, где-то перебежать, перепрыгнуть забор, пробежать бум с рукавами пожарными, да, спортивными. Также тушение противня. Чтобы уметь все это делать, физически развитым быть, вот одним словом. Ну и кому интересно, конечно, они вкладывают душу в этот спорт. Эстафетӕ ис цыппар къӕпхӕны, алкӕцы дӕр дзы у 100 метры. Ацы аз зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн спортыл ӕххӕст кӕны 85 азы. Это единственный вид спорта, в основу которого легли профессиональные навыки пожарных и спасателей. В целях популяризации и дальнейшего развития пожароспасательного спорта регулярно проводятся соревнования как среди сотрудников, так и среди детей для повышения престижа пожарных и спасателей. Ацы спорты хуыз азӕй-азмӕ кӕны парахатдӕр, зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр. Ерыстӕ арӕзт цӕуынц фӕсивӕды ӕхсӕн дӕр. Ӕрӕджы ацыд ӕстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон быдырон лагерь «Южный пожарный» регионалон къӕпхӕн. Хуыздӕрыл банымадтой фӕндзӕм профессионалон училищейы командӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.